akho umuntu ungazukhomenda, akho umuntu ungazukhomenda guys, akho umuntu ungazukhomenda, abantu mabangapaniki, akho umuntu ungazukhomenda. Le into iyazothusa nje yabo, akho umuntu ungazukhomenda because abantu into yenza lanto fumanise kuba kwi-comment ezininzi yabo umuntu ureply ngohlobo oluyi-1 yabo. So nansi into eyenza lanto yabo, umzekelo fumanise kuba ipost ka-follow to follow yabo, so umuntu uyafika yabo akhomende yabo, uba follow me, I'll follow back yabo, then alanduke aphinde aye kwenye ipost yabo, aphinde futhi ayobhala follow me, I'll follow back yabo, aphinde aye kwenye ipost follow me, I'll follow back yabo. So ke ngoku ufumanise kuba ilanduka ke ngoku la mtshini ujonga ipost zethu, ufumanise kuba uyacinga ke usi-scam because kaloku wena une-post ezifanayo, I mean une-replies ezifanayo and i-comments zakho ziyafana yabo, so ibe ngathi ke ngosi-scam or ikhompyutha le yenza la way yabo. So that's why kuthiwa ugqibile usebenzisa la feature for usuku uyafestana. So enye yesibini yabo iway yenza lanto, it's because of sithetha isingesi is too much yabo, and ngasithetha isingesi is too much sithetha ngezinto ezibucayi yabo, ezifana nezazisi yabo, nento zakhona amane ezi-serious ezi-deep yabo, and sithetha ngesingesi, so bayaziva ke ngoku ezanto yabo, bacinga fama ngaba bantu batyela abantu imali yabo, ngaba bantu benza izinto ezifani yabo, so bakubhlokhe from ukukhomenta yafestana yabo. Okwesithathu yabo si-speed okhomenta ngaso yabo between ezinye i-comments yabo. Into efunekayo afunekanga usuke kule comment ngoku khawuleza ubhala, phinde uphume kwenye i-comment ngoku khawuleza ubhala, phinde uphume kwenye i-comment khawuleza ubhala, yabona ke ngoku naphana bazocinga fama ya si-scam esi, ayingomuntu wamanyani lo wenza le nto yabo. So that's why bekubhlokha ke ngoku from ukukhomenta yabo. So into endinoyithetha mna yabo, enokucebisa yona yabo, since ingumtshini lo ujonga iposti zethu, because ngumtshini ujonga iposti zethu yabo, and ke ngumtshini akohluli yabo, uthatha kwanto ayifanise yabo, akohluli i-scam emntwini yabo. So rather at least ispeed sakho soposta sehle kancinci, I mean sokhomenta sehle kancinci yabo, uyazi uba ukhomenta upholile, and indlela yakho yokhomenta yohluke, like if ubukhomente kwenye i-comment, if ubureply mhlawumbi kwenye i-comment ngohlobo loba ndikulandele tshoni yabo, kwenye i-comment uphinde ureply ngoba follow back yabo, let's say mhlawumbi nge-English uba bhide yabo, kwenye i-comment futhi uphinde uyothi buyisa yabo, ungakhomenti ngohlobo oluyi-1 yabo. Nansi le nto yenza lanto, ukhomenta ngohlobo oluyi-1, so kwakhomenta ngohlobo oluyi-1 bacinga fama usi-scam ke ngoku, bayakuvala yabo from ukukhomenta. Nanso le nto yenza lanto, so umuntu makazigade, angakhomenti ngehlobo eli-right yabo, anga-violate or enze zonke izinto ezifane yabo, makakhomente ngohlobo olu-right umuntu.